Ndiyabulisa egameni leNkosi yam enguYesu Krestu. UJesu Krestu uyiNkosi. Ndiyabulela kakhulu uThixo wam. Ndibulisa kutata, ndibulisa kumama ngegama leNkosi yam enguYesu Krestu. Ikhaya lezwi ngegama leNkosi yam enguYesu Krestu. Endlini kaJehova kuyabonelelwa, amen. Ndiyambonga kakhulu uThixo, ndiza nomkhuleko katata othe wanceda umamam ebezanywa si-stroke. Ndaze ndavula kwabaseRoma 10 verse 9. Ncede kakhulu umamam engakwazi ukuthetha kodwa emthandazweni wona wafosa wathetha each and every word, umamam wathetha. Kuthe kusenjalo walala. Emveni koba elele sahlala sahlala samlinda, simane simkroba. Kwalile late, samva ekhohlela, sayomkroba kwakhona. Satsho ukuthi tyhini, hayi, umlomo wakhe lubujijekile, ubuyele endaweni yawo. Ndiyambulela uThixo kakhulu. Wathetha umama wathi, yho, ncedile bantwana bam. Senditsho ndiyambulela uThixo, uzibonakalisile amandla akhe, uzibonakalisile uthando lwakhe xa besimcelile. Ndiyambonga kakhulu uThixo egameni likaJesu waseNazaretha. Enkosi kakhulu tata, siyabulela. UThixo akusikelele nomama nefemeli yonke, Nkosi yam. Sityala igazi likaYesu, sityala amandla, sityala umlilo unikhusele egameni likaJesu waseNazaretha. Jesu Krestu iNkosi, Jesu Krestu.